Darabalakum matalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Walittaba'al ladzina dzalamu ahwa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adallallah wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe. Kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa wa ti masal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh misale min mamaliku ikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur utawa berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro dunya wa lan yani amal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh kasifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh amsalakum tegese sejenis sira kabeh minal akhrori sanging pira-pira sing merdeka wal makna uta maknane ku ngene wal istifham uta istifham di makna nafi kan ku maknane nafi al makna uta maknane ku ngene laisa ora ana apa mama dihukum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh iku syuraka iku pira-pira sing nyebutoni laku maring sira kabeh utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri itu mergo maring dawuh Allah taala indaku mungguwe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam ko hale kaya apa tak aluna gawe sira kabeh badhe mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah nggo gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhi Allah. Kadalika iku mengkono-mengkono kabeh nufasilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyu gungga tegese nerang ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sepadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok li kaum min kedhi kaum atau li kaum yakilun kedhi kaum yakilun kang diakal sapa kaum manane ya tetep baru kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh dolam kang padha dolim sapa alladzina bil isyraki kan nglakoni syirik. Oleh anut ahwa agum ing nafsune alladzina dolam, nafsune atau selerane atau keamanane. Atau trene supaya ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa. Di ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Faman mongko te sapa yahdi iku iso ngeke ikut nunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu maring. La hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu maring man maksudnya. La hadiah illallah maksudnya. La hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kedhi man. Manane ya illallah tentu wa malah. Lan ora ana kedhi wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh. Utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillahi saking siksane. Terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ngrungokno ya.
Terus amsal niku pokoknya nopo. Cara Yogya contoh sing perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan koyo Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek gak bener kok ngene. Apa? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Oh, perbandingan. Sudah bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, kias, Misalnya begini, saya ini punya uang 1 juta milik saya, atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak berhaknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo kan ra yo lek wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa sing gawe langit bumi ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ra oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara yaiku rupane berhala utawa Yesus atau siapa saja. Paham tidak maksud? Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa pucuk kampung. Nah, basa Indonesiane perbandingan pucuk. Tapi ahli swarga wong kebek barang donya ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulbu. Sing akeh mlebu swarga wong goblok. Jadi kemungkinane kula mbek Mustofa dhisik Mustofa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sik maksudnya ora terus. Lumayan. Ya kan ya, oke sampai lebih sih, saponi sih atau apa? Aku lagi mau. Tapi suaraku selesai, apa di sini? Enggak ini penting. Apa gitu? Cara Jawa. Ya Jawa nak mana nih? Masalah nih perumpamaan. Orang perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi agak terima umpama ngenyek tor. Umpama barang sing gak nyata, ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh nggak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakar PD, ada nggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muka itu tak elek ngono. Semper loh nanti. Napa niku jenenge? Ora iso orane wong musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Ya iya makanya cuma nane umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknane ra sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Sono tandingan. Kayak partai politik ono. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kada ribuwahul amsal kata sini guna apa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum dekodariyah fakta malasedu jabata robiya umayu ituna alifinari tuwa afiliatina matain jabatum itu. Terus kada ribuwahul haqqo wal batil. Terus fabaz itu faidabu sufa wa amma yang fauna safayam kusufil arab. Kada ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama, tapi misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Ya. Afa yubi hula ka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain. Misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat ubudiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya Allah. Jadi paham ya maksudnya? Mulanya kena sujud itu yang penting. Sujud ning pangeran penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngrasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak wae pangeran. Meskipun kira perlu ngrasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngrasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin pun neraka iku mukhal aja. Mergo neraka wae wong kafir. Jadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran, ora wae mung kok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarah wong mukmin mlebu neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah dene mlebu yo salah alamat wong ora gone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamat, lah diusir kon neraka jenenge syafaat, napa? Jadi sausé dicocokno identitasnya ternyata kuwemu wingi. Tak terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sami sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau sahabat yang bantah, ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha, sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha, yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah, karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Ini orang kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ, karena ini tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Dia kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah biaya caranya. Kok yakin mlebu itu? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita, karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu, tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi ono sing bantah. Ya kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi ya ono barokah yang ora dibantah ora diterangno. Jadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat bunut-bunut, tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api, akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Itu masyhur itu. Logikanya gini, letong itu kan sering campur tanah, terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai letong, dipakai nopo kotoran, terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo, dari letong. Atau misalnya gas nopo sing gas yang saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci, sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami tadfir pensuci. Mari kita arah wudhu, arah untuk banyu, rantuk turok. Setelah itu takut neng LPG, itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teletong
suci. Biogas atau madzhab Abu Hanifah. Itu cara berpikir Abu Hanifah. Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu bening haram lah tetap mater. Apa kang jenenge itu? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa banyak keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Buatan bahasa Jawa sering salah kan. Di saya itu digawe mau hormat ke keraton, jadi rapas-pas lah itu ngomong. Apa kan? Tak contoh namanya misalnya gini. Enggak, ini masalah Quran kan, sekali salah rokok. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi gitu, ini Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh, urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida inna hadza syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi suroka'u mutasyabisuna wa rojulan salamal dirojul. Hal yastawiyani masalah terus. Alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato ya di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona, ya kecerdasan berargumen. Tapi saya kira roto-roto gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngane ngafir ngomong, sekak mudu. Itu musibah tenan, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, senang mana? Ya senang satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti, marah semua. Bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak? Ya milih satu Muhammad. Nah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya beda-beda, bingung gue. Oke mat, Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa ayat itu dorobawahu masalah rojulan fi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyakisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Allah ngendikan alhamdulillah. Manis clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen lebih atasan. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Itu apa jenenge? Itu ndak umpama lah, nyata loh maksudnya. Mulane kula keberatan di mana itu. Ora tau bener kok Bang, soalnya gue pengen terus keberatan. Jadi kayak wong soleh, tapi nak ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa Mas? Wong soleh juga hormati, walah kan hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan, perkarane gak tau mikir wong soleh.